Mae Cymru a'r Deyrnas Unedig wedi gosod nod o gyrraedd sero net erbyn 2050, sy'n golygu y byddwn nhw'n tynnu mwy neu'r un faint o nwyon gwydr o'r atmosffer na'r hyn yr ydym ni'n greu. Mae ffynonellau ynni adnewyddadwy fel gwynt a solar yn dibynnu ar y tywydd i gynhyrchu trydan. Ar y llaw arall, gall niwclear barhau i redeg a chynhyrchu ynni mewn unrhyw dywydd. Mae angen niwclear fel rhan ddibynadwy a chyson o'r gymysgedd ynni. Ar hyn o bryd, mae pŵer niwclear yn gynrychioli tua 15% o gymysgedd ynni'r Deyrnas Unedig. Ond, ar gyfartaledd, mae 40% o'r cyfanswm yn dal i gael ei greu gan danwydd ffosil. Rhagwelir y bydd capasiti adnewyddadwy'r Deyrnas Unedig yn cynhyddu'n dramatig dros y degawd nesaf, oherwydd cynlluniau sydd eisoes ar y gweill i gynhyddu allbwn ynni gwynt ar y môr o 11 gigawatt i 50 gigawatt erbyn 2030. Yn y cyfamser, gallai capasiti solar dyfu 5 gwaith, o 14 gigawatt i tua 70 gigawatt yn yr un cyfnod. Ar hyn o bryd, mae 9 adweithydd pŵer niwclear yn gweithredu ar draws 4 safle yn y Deyrnas Unedig. Ond mae bron i hanner capasiti niwclear presennol y Deyrnas Unedig i fod i gael ei ddatcomisiynu erbyn 2025, a dim ond un o'r safnewydd sydd wrthi'n cael ei adeiladu ar hyn o bryd. Os na fydd gorsafoedd pŵer niwclear newydd eraill yn cael ei adeiladu, bydd capasiti niwclear y Deyrnas Unedig yn 2050 yn dreian o'r hyn ydi o heddiw. Bydd unrhyw orsaf pŵer niwclear yn y dyfodol yn dibynnu ar dîm enfawr o bobl ymroddedig a medrus. Mae angen mwy o wyddonwyr a pheirianwyr yn y Deyrnas Unedig, ynghyd â hyrwyddo pynciau fel gwyddoniaeth a pheirianneg yn ein hysgolion i feithrin doniau lleol. Drwy gofleiddio pŵer niwclear a'i integreiddio â ffynonellau ynni adnewyddadwy eraill, gallwn greu rhydwaith ynni amrywiol a chadarn.